Ikin jong talan nyama tacha. Wasi mot ga nyam gite. Was kaya gina nyam gite. Anke gok sha jole ke. Tadi ki wa kenda jet ke poktin. Wi kin juang e ki gwetin. Ti jet tol ge kod bara. Yamar ngwang ate. O kuje te gok sha dagiga nangite. Warga e bekin. Te gok sha ba dagiga nangite. Ose e te warga parite. Shalitin, balkin kan natoken. Ate ek bo nang tikite. Akong ya dang ne te lercha. Kan tungwong do chome. Ini sa itnen. Dari wari ye chinya shan tuni jen juang. Ci wale jen juang talan. Akong kone kone. Nyon nyon. Jeka igna te tungo na cha. Ingo jeka jek. Mena ke mawaken. Jeka jek mena ke mawak. Juang ek aden podan. Ek amena ke waka. Chod ikin. Ni ikin angun ke gne ke. Wa gikin. Ikin ke ne kuma. Gele juang anka ke wa gikin. Chod ikin waranda. Gele juang anka ke ba. Ina anka kas juang. Dari yomi dua ci juang. Mas wari uñ gi juang. Amen. Ashan juang ek anka ikit. Juang ek anka gwal. Amen. Gele juang amena gotma. Min agdu min juang ek ma ko boy gen gelba. Ek boy gen gelba ashan ek agin juang talan. As juang talan ek anka goti ikin. Nor ka tuni wa kanda. Pau ka atini wa kanda. Kan nga nang tini wa kanda. Gili juang ek adenin ikin denin podan. Ek wanga ti shin ikin de. Angkong gin gel bala agena ikin boy magba. Juang ek adang ikin. Juang ek amene ke ikin. Amen, amen. Angkong dala wari ungi juang. Osi yomi poke ek te. Anka yeskira be chuti yomiti. Ose ki shialo. Ose ki ati shialo. Ose ki wei on kwa kanda. Yeskira. Eka juang podan. Eka chiagin podan. Eka an wageke. Maka be chi ti yentek. Eka unga chine iri. Ya balkini eka chial. Ya gor eka. Ya wanga ti chinek. Ya chigo ha maka kudur yate. Ag min geni chialo ek ye te ba. Aware. Eka den podan. Akok iben kunur wenne. Yeskiro. Eka denini. Le yemu wiak. Le yemu lieti jiek ba. Yemu dua changa juang. Juang talan eki mag. Juang talan eki kid. Ti chu ti waranda. Waka ibuan ki juakin. Uñ ki juang. Babaja eko ha eka giden. Eka giden podo. Bok Injil Jon tanga eke. Agiden. Denin boylien ba. Denin kieti. Kulun tibil ba. Gene denin wegen. Ek chuan wegen. Angka ek got wa wegen. Wa hang juang. Wa ka ben juang mugi. Wa ka tieng jik juang. Yeskiro aden neken. Angkong ek gok ek ke di ma. Tibil ba. Ek ke ma ti yomek. Yomek ane kulinek. Yema, yema podan. Amen, amen. Yema bala wagegit. Amen. Akong juang. Eka mena ke. Eka hogi. Ai da se eka hong. Ak eka mala eka ne chuinje. Nan ka ikinte. Ak me kwal dek. Akong ina ang ken gin juang. Na ima kung jiek ba. Ti chori ba. Na yem li jiek ba. Juang. Oh, haleluya, Baba. Dong, dong, ya, ketolje. Nana chi. Doga doga yaki tolche. Yete men gal yaki te korte ba. Doga doga tolche. Men gal yaki te korte pwada pwa juwa. Ti chodi wanda. Juang. Wa haleluya baba. Yete ya ur kete ba. Akongi. Na yin juwa yin gal magba. Baba, yete men gal yaki te korte doga doga ba. Mena tulan. Mena wari tayan. O itole. Mena wari tayan ni yajan. Akong dal ik yem guduatin angai. Aka ik igwal. Ichud ikin. Ek nyamit. Ye jog na kete. Oh, ye jog na kete. Eko hagmena bala chia chukawar da chia gurma ektia. Awara chek jamunge knene. A chek je ji shorba. Wiyo ndonga donga ya chek je yo chini yo. Atini bialati ek yo ten ten. Gin gel bala ek ji jitin. Wala ba jomi wala gin. Ek joma wala tayan. Wa wa kanda bala ek bieng. Akong juang yem pochni kintu wa kanda. Ek wi ikin mena podan. Den podan. Wanga ti shin wage. Akong juang bok rage. Dala ikin yem gudua chin ang ege. Ang ege. Beje chin ti ma ek kagi chial. Yem ma ek ki undit ek. Yem ma ek ki undit ek. Ya cha cha ek bala yodan tukdin. Ek bala chiepi. Yem tuke. Amin ek lek ba. Amin ek lek yem tuke. Anka Yesu Kristo kude. Wa chut ek chial. Ek buok yem gigin. Yesu Kristo buok yem gigin ba. Inang ken gin juang. Dadi yem idua chu wek. Mena ani. Mena oki. Mena podan ne. Aki iponi juang yuara na pod. Eka juang awar. Juang talan eka an eke yimbal eke. An kong eke dal dubar puk ba. Eka aduang an awara. Dal ek jiet neke. Mena aduang talan nen. Amen. Mena jel juda nen. Amen. Ek yom gen gel be warte shinne yajan. Kan pon eke gok ti ikin ta achur wan ik wa kan da dem tin kul kuom. Hallelujah. Amen. Chan ek tel chin ikin men gel gurun di yo tinyal ba. Achan ek juang warten. Akong ek go hage ek anjima ek. Ek ma gwal jin pot. Akong gina jeka ajiki. Awara i dara yemi oswari. Pun ga juang ne pot. Inyurcha. Juang talan idal bara. Kedi yem pok juang ke. Igor che juang nung digerit. Yem wing egin podan ke. Igor che juang nung digerit. Juang talan ego ek buak tama yem gin. Undit mek. Anka eke. Chuche. Wasa nung di kanga. Ik yem git. Lari yem gi yong tin. Yem gi niner podan. Was nung tum jik juang. Jik ek buak ikin. Juang buak kan nga ek ne nang tini hin ti yem podan. Ne ikin si ne sialo. Ne ikin mutin ek te. Ek buak ni yem gi hin. Yem gi yain. Dal untit eke. Luak de eke. Gi hin bala. Yain utek ben. Te pok kini yem pok. Budan ba. Jong bartan ma jong Abraham, jong Isaac, jong Yakub nen. Juang wari ma ang te makanene. Makanen jied ma bamba ban. Jied ma ba ikin makasine. Yet ekin jied juang te. Yet ekin wang kun gi juang. Ne poda. Akong juang. Ekin ponye. Te kan ngan ekin. Wase ek jied tin yamu tak Abraham, Abraham, Abraham. Yamu kon wan. Bala wurgi jied ngan ne gener juang ni juang Abraham ti. Ngi sini kuak. Abraham ayor ter wi waran. Ti jine ki juang ti. Ti yem pone ki juang ti. Ti ti te ti si jik juang wa ke. Te yem pon pon. Wasi juang war mang te. Juang kung war te. Akong dala ikin dak yem kok tin. Aka juang talan kung du war ti ikin ba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Juang wa kin dala ikin kok tin. Asi nung tu ba jik eke. Anka eke. Kung du war ti ikin. Ken ma ban. Maka nying merengan. Maka buakin. Gor tu pon juang. Anka juang nung du war ti ikin. Gena waka juang buak ne. Juang buak ne yem men ban budan. Aba yem du war ti ekte. Asi nung tu ba jik juang. Juang buak ba jenen. Juang buak gen ga ti ikin ba. Juang buak dal ikin ang kuak da. Be tin tiŋ jega ke jega pod nen. Jega mili nene, jega tet kuma. Jega nene ni be don juang. Dal ije de yom te gena jega tet kuma ware. Ije de yom te ya ben nana non tet. Aware. I ben nana non tet te. Was tet nen. Kan yom pong ni. Yeskru ek chi sialo. Was yeskru ek i wed. Ek i kid. Ek i chund maleka. Nan ka dok i nyarge klum jit. Toka ati, nan ka chapi, kani chapi tayar, kani chapi toy, jonga tala leki gwal, achani yak gine, iyem bala ek, ek idal dubar ba. Gine boy je juang buak ikin ne. Akong dal ikin, yem gudua kin juang te, wa ki kun kin juang, ik benin, bal kin chin, ban mak pek. Gine yin, ikin onin te ban ikin, ak ik benin chin ban gan la nen. Akong, bal ba ma Israel, an ek bal ke ban Misri, ek mbala majuwal ek. Os ek mbala wiyak juang. Juang talan tiyen gin jung gin ekin. Ek mung ni kache ek ngen. Kache ba chugu majitin tu waka waka Herudis. Herudis ba nuk ke gin yuon gin yew. Kache ma Israel. Kache yin tu Musa. Chung yit ma ekin. Wasi nang kiten juang, Musa nene, un doka kacha kas malik. Bienit, korti juang ikin. Hallelujah. Amen. Juang nang kite tei. Makanen am nyin kite. Wasi ma Musa muge. Ega kegin duang yo kite. Hallelujah. Amen. Ini jong werten ek nungong. Mena min ba nene. Gurun di juang tuba. Juang yi di yit gen tono diaran tono. Wasi doka jit. Kana mene yoyi ne diaran tawala juang e kunung dingai, e aga muge ke, e aga nyeje. Gene nang kitem juang. An kong Musa, ni mabal ke nuk kegin, duang na nuk kegin, kegin yuon gini yeo, ni kegin yuon gini sielo. An kong Musa, ek un bor juang, yon ni juang, un malik. Chung ni jit juang, malik. Malik nuk ma kegin pok nung na, yet Musa wen ni yon ni juang. Pon juang, os piri ma kona. Ne telle, juang mo ke Musa bar ne mo ne bar. Ne bar ne feny ma eken. Juang telle mo ke pangin. Ak uan tol, ya uan tol, juang jit yom da. Ak eke. Miet ke ya. Te wa ho nang te bati. Dalek pangin. Aware juang Musa bar ne. Bas Musa. Luk ma te jiek. Musa nyin ngieng na. Bas Musa. Ang uan juang. Bas ma ek ken yonya. Ti jin ek jit juang te. Nek muon bar juang. Ang kong bal bal juang. Dal ihin kuang tun juang. Juang amene kema. Kema Israel bal ke ban Misri. Ma bal juang eken. Ba juang eken yonya. Ihin ken ma ban. Kan ihin buak yot juang. Chom di hinde. Dal ihin yit juang te podan. Yem ihin duat juang te. Ang ka juang te ihin ken te uan tol gen. Wana ken ma ban yod. Te ek jit ketwen. Lun chimba. Bala te ek jit ketwen. Mene un di juang war ten. Yod te duang ikin. South Sudan nyam gite. Te war ten juang. Te war ten ma ban ba. Te war ten juang yod cha duang ki nyam gite. Was i goks. Yenya bala ban Junub baad. Kan ek mbuak nuki. Ek ngurun ba. Hallelujah. Amen. War ten. Ek kan jitin ma wa kan si eliya. Duang ban Misri, duang win tayen, duang ajial. Wa ka wak juang. Wa kan dalang kata, wa kan wa lel bar ekte. Naam, ek kan buanyi non. Asin nguyu, ek jong no pong. Akong e, dali jitin juang te. Juang talan, ek mene kema. Dali bal kin si bana pare. Dali chutin. Tim tin jik juang. As tim tin jik. Maka maye ke ndiran. Tim tin jik maye ke. Tim tin jik maye ke. As wung ti ti chute. Asan bana sini kenene, gena ban mak pek. Dali jit juang. Wa ka maka bala ba. Wa ka bawun. Na ungel ti juang talan. Kuwa ti tuang ke. Osma warte. Anki ibal duene. Dali jit juang te. Basi dali wari yala. Inyo di ken juang chiala. Ti yo ta poda ne. Te ti mba de be. Te ti ma chi yon wakin. Dali ek mugit acha. Wonte ichi te. Anka. Kan yur ngi jit gen gen. Jong san ni ban ji bana poda. Asan ngi je ki yaka cheke. Ni ibal chi in ter wi te. Inung ba jik juang. Ibal mur juang te. Ibal bua juang. Te chi te ter wi. Gin wa ka juang bua ki ma ban te ne. Juang bua kun wa ka cheng ge wa. Bua kin yama wagan, yama pok tini ki juang te, bua ji kin bua in juang, na ki kin nong yet ni podan, ba ik maka bar ni juang, ang entuk yachu. Ik nang mena ni sial. Akong dali ik bua tin juang salan, na ik bua in ma ban ba, bas juang ek den podan. Ik bua tineke, ik ke tineke, te chu di kin wa kanda. Te wajan wa kanda. Ego hama ki je ki te wajan jit wakin. Wajan tayan. Ag ek ma yo jit ek. Akong awara juang amene yu si ma te wajan wakin. Akong dala juang talan. Won tini yam gi. Won tini wa gi. Ak ek jinu. Ik luwe tineke. Ti poge ke. Poga telga. Akong e. Ikre tin wol ga parate. Wol ga parate nga ya bo gok se je tol nge ngiri. Wol ga Isaya. Jin 6:1. Jin 6:3. Ye te warta ye te. 9. Isaya. Mena yelti Isaya. Ek berni juang. Ek bo juang. Ek bar ni juang. Ti yema wala yuar ni juang mena bar tama Isaya nen. Juang talan ek pek yema ban wa ba mak ben er nene. Yem nge kin ngi je wa da ni sial ni sial. Akong juang talan. Isaya berna. Ni Isaya berni juang. Juang Isaya pok ni nyin git. Ek juang Isaya nang da bawa. Isaya berni juang. Wasin ek berni juang dan nun juang. Juang talan Isaya pok ni nyin git. Angka ek buah ndal Isaya gor tipon ege. Aware. Isaya gor simpon juang. Wasi Isaya ek dem ni nyo. Wor dieran. Asane ke anno odon. Ba ikin makasinen. Isaya bala wor dieran. Bala kun buai non netel. Asane gor simpon juang. Eko ka ek gor ni juang talan yuar ngege. Bala sinyal ni lul. Kak ce ek tetangan kun de win ni nyal. Haleluya. Isaya ek gor simpon juang. Yuar ngek juang e. Ose ek gok sinage. Ai. Ek. Juang bal pon pon onge. Juang ek ik nen ek bal pon pon onge. Ya ya nen. Ya tu tu ya nen. Ek yete. Ya berte. Ek bal gok je yome. Ang ya da ya nen. Ya chi ni ma ka not. Ya tu ya nye ye. Ek dang ya berte ok yet. Ek bal gok je yome. Gen bai ya bai ma ba. Cucun wi tanga birane ki juang ya yan pon. Ya pocne. Ya cia cia gona. Cucun wi tanga birane ki juang ya yan pon. Haleluya. Haleluya. Amen. Malaika juang talan, ekin wala pocin. Isaya, ek gor simpon juang. Wase ek dem men nyin ton ni yo. Achan pon juang talan ek pocin ya jan. Nyir nga nyir juang. Galdin galdin juang. Ek tel tel. Angkonge Isaya mena ano dun ba iknene. Ne nguyu. Malaika juang talan gel. Malaika ki juang talan wak. Malaika bartan ma siribim. Gel pewen ben Isaya te. Yochin Isaya nyamte. Isman ungman e de bien. Ek at yochin nono Isaya te. Ek echin ungman unit wele. Unit nana ekma tuur kma tulan tuur tama jua. Malaika neni sarbim ung unit angan une inye ton Isaya tuk. Isaya tun mañ lemmit. Isaya tun mañ tukit. E gok sinagi acha. Yenya balaiti bawin. Naja balaiti bawin. Yang men padan juang yam. Haleluya. Amen, amen. Awara igi nag not. Igi yak. Igi ci nene, igi balk no jit. Bana ci ni nene e ka kan. Acha igi wa kinda. Bin kulu tinyan. Dana juang talan igi tun timañ. Tugi kinda igi wa kinda bin kulu tinyan. Amen, amen, amen. Igi wa kinda bin kulu tinyan. Amen, amen. Dana juang talan igi tun timañ. Tugit. Men gal yem pok. Aka juang talan. Malaika sirbim. Ig beya ig tun timañ tugit. Malaika sirbim. Ig beya ig tun timañ tugiti. Baken gin juang talan Isaya mena muoni juang barane. Amen, amen. Kan men gal jittin yem tawara. Ek ag mena folan juang nyamti. Ti waka ek tun juang, tun malaika tukitine. Kan yum pom na wara malaika juang talan ek tun mañ tukit. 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 Amen. Asi ag mena folan mena mamiyet ke jik juang jik folan. Amen. Awara kan yum ko juang ti. Juang talan ek ag yum. Kan yum ko juang ti. Juang ya biet. Baken ngene Isaya. Igin wa kenda lebi giye. Igin wa kenda tugu giye. Igin wal kidot mo wa. Ako Isaya mu juang. Kena Isaya. Igin mun kan. Igin mun kan. Maka not mo wa. Maka not mo wa. Isaya mu juang mara. Osi Isaya tun juang mañ tukti. Ak eta mena folan. Osi tuwana Isaya tun juang mañ tukti. Juang talan wari yalla gok sinagi e. Acha amene aga mena chunde. Amene aga chiudaya. Ek bal goko. Isaya tun malaika. Tun malaika mañ tukti. Juang talan tu chin Isaya. Acha amene aga mena chunde. Amene aga chiudaya. Isaya gok sinagi ek welune. Juang talan ek welune. Juang talan ek welune. Isaya. Ek juang. Ek kinde ma Israel. Ak ek kin miyet ti jik juang. Jik tet kama. Asan ma Israel. Ek kin ye not. Ek kin boni jik juang. Ek kin mit ten ten. Ek kin jik jik juang ba. Ako mi juang talan. Ek kin kache Isaya. Isaya mu wala taban ek kin jik. Osi Isaya. Ami mena chindi juang. Isaya ami mena chindi juang. Isaya ami bawa juang. Bawa mi tuma jik juang. Juang talan. Kan igin balkin bawan. Gena wum ga wum ga juang. Gena pot ga pot juang. Ek gok ma ci chong nen ba. Ek go wik ma ek. Mena bala ba Isaya. Mena bo. Mena bala ba Jeremiah. Mena bala ba Elia. Mena bala ba Samuel. Gena ma habor ni juang. Unne kan ngeke. Aka ma mi yetta. Kan ma nung noji. Juang talan gok ti bo ne kiti. Os ek ken ma mi yetta. Agi juang lo ni. Ma Israel wi on mut gon. Juang talan lo ni kiti. Ig nung noj. Gena bal ja bal bo ne. Ak ong dal igin. Jitin yam ngite. Juang talan ek an igin ba ma Israel. Was ek tingi jik igin. Ba ken ma Israel. Kan eki yem pong na wara juang tieng di jege. Juang tieng di jege ke. Ta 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 de ke. Os ek wund wa ek buak. Juang ek go min gel ti git gen gel ba. Mene yum da pok tek tia. Ek ang kas ek wan. Akong e. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.